Ya, turang ras senina, sinikelengi Tuhan Yesus Kristus, kataken ku firman Tuhan, ja banci denga kita jam erpagi-pagi wari enda, bas kita ngikuti link Zoom doa paginta. Jadi, mari dage sibenaken, ope denga sibenaken, sipuji lebe Tuhan, ras-ras kita kerina rende ipandu anak kekelengenta Estri bandu anak kami, persilakan kami. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, perbinken gelarNa si badia, dan Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemereNa, la tetap ras megegeh tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Begi soraku, Bang Pertua, jenda la mejelisikna. Begi, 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 jelas, Kak, jelas, begi. Jelas, jelas, jelas. Jelas. Oh ya, mari. Sope denga sibenaken doa pagita, sipindo lebe gegeh man Tuhan, ras-ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si layak rusur ipuji ras isembah kami, si mada kerina kegeluhen kami, i bas jam erpagi-pagi wari enda, Tuhan. Reh kami ngadap ku lebe-lebeNdu, ate kami ngataken bujur man baNdu, Bapa. I ja igejapken kami keleng ate Tuhan si nemani kegeluhen kami, la erngadi-ngadi, Tuhan. Makana igejapken kami bas pengarak-ngarakNdu, i bas istirahat kami pe, lit kami bas mejuah-juah, enggo ka kami banci ipejumpaNdu, i bas link Zoom doa pagi kami enda ras anak-anakNdu kerina, perpulungenNdu bage pe kemahenNdu, Tuhan. Ate kami ersukuten ras Kam, ate kami muji-muji gelarNdu arah ende-enden pujin kami, terlebih-lebih ate kami mbengkehken kerna kata Tuhan arah i bas pustakaNdu si badia nari, bage pe ate kami ras-ras penangkih pertoton syafaat kami, sebelum kami mbenai aktivitas kami bas wari si sendah. E maka mari Tuhan hadir Kam, Bapa, kuasaiNdu pusuh peraten kami. KuasaiNdu link Zoom doa kami enda alu kuasa KesahNdu si Badia. Gelahna banci kari Tuhan, ipakeken kami waktu si kentisik enda guna banci ngerana kerna kata Tuhan bage pe ate kami penangkih pertoton syafaat kami man baNdu. Maka pasu-pasuNdu kami si enggo hadir i bas link Zoom doa kami enda. Terlebih-lebih pasu-pasuNdu kami kerina si ertugas, i ja pertua kami, Pertua Bapak Paskal Brahmana si ngelitken link Zoom doa kami enda. Bage pe anak kekelengen kami, permata kami, Esri Sinurat, si mbabai kami arah ende-enden pujin, Bapa. bage pe si mbabai kami arah kata Tuhan, emkapken diaken kami, diaken emeritus kakak kami Mama Jesaya Sembiring. Bapa, kerina kami pasu-pasundu, perlengkapindu kami, gelahna sidahiken kami tugas kami i bas jam erpagi-pagi wari enda, enda banci kerina guna mpermuliaken gelarndu si badia, terkhusus si ngenahken katandu, emkapken diaken emeritus kami Mama Jesaya, kam Bapa si masu-masu ia, gelahna kata si belaskenna pe enda kerina rehna i bas kam nari. Ajari kami, Tuhan, guna pengangkaken katandu, gelahna banci iangkai iertiken kami, banci dalanken kami, gelah ngasup kami rusur ndalanken kata Tuhan, terkhusus ngasup kami rusur jadi perkat, Bapa, man sekelewet kami. Endesken kami, Tuhan, ibadah doa pagi kami enda mulai pemanana nari, seh kari ku pendungina ku bas tan Tuhan, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Terpuji kam, Bapa, i bas Yesus kami reh man bandu. Amin. Ope denga kita masuk ku kata Tuhan, sipuji ka lebe Tuhan sekali nari, rende ka kita ras-ras, ipandu anak kekelengenta Estri, bandu anak kami, persilaken ka. Gundari endesken kami man bandu kam kakak diaken emeritus kami, persilaken kami. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur, Bapa. Bas paksa genduari enda, iberekenNdu denga kesempaten man kami, banci kami lit i bas link Zoom doa pagi. Tuhan Dibata, enda kerina erkiteken keleng kal ateNdu nandangi kami, e maka iberekenNdu denga man kami wari si mbaru. Tuhan Dibata, pasu-pasuNdu kami kerina, i bas kami ngogeken kataNdu. Tuhan Dibata, ka si masu-masu kami arah kataNdu enda, gelah banci pakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Tuhan Dibata, tek kami bas paksa enda Kam hadir i tengah-tengah kami arah KesahNdu si Badia. Alemi kami i bas kerina salah kami, gelah alu bage Bapa, atan kami ikut i bas Kinirajan Surga. Bujur Bapa, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Iogeken kami jenda i bas Jesaya 50, Jesaya 50 ayat 4. Kepatuhen suruh-suruhen Tuhan. Tuhan si erdolat enggo ngajari aku ngerana, gelah banci kupegegehi kalak si latih alu kata-kata. Tep-tep erpagi-pagi ipekekena ukurku, lako ndengkehken pengajarenna man bangku. Iogeken kami jenda i bas renungen pagi, buat kami bas renungen buku renungen Manna Sorgawi. Temana telinga seorang murid. telinga seorang murid. Kitab Jesaya ditulis oleh Jesaya anak Amos. Pelayanan Jesaya pada masa pemerintahan empat raja Jehuda, Uzia, Yotam, Ahas, dan Hizkia. Ini berarti pelayanan Jesaya meliputi lebih daripada setengah abad sejarah Jehuda. Menurut tradisi, Jesaya mati syahid dengan cara keji, yakni digergaji menjadi dua oleh Raja Manasye, putra Raja Hizkia. Sangat menarik ketika mencermati atau merenungkan tulisan Jesaya. Setiap pagi, ya, setiap pagi ia mempertajam pendengaranku untuk mendengar seperti seorang murid. Siapakah yang dimaksudkan dengan sebutan murid di sini? Kata murid dapat berarti penganut suatu ajaran, dan kita adalah penganut ajaran Kristus. Itu berarti kita adalah murid Kristus. Sebagai seorang murid, kita harus banyak belajar, dan dalam pembahasan kita hari ini adalah belajar mendengar, mendengar suara Tuhan. Beberapa bulan terakhir ini, saya semakin merasakan tuntunan-Nya melalui suara-Nya yang lembut dalam hati saya. Dia seakan sedang mempertajam telinga rohani saya melalui berbagai masalah yang saya hadapi. Tuntunan yang Dia berikan membuat saya mengalami kelegaan. Berikut adalah kisahnya. Ketika kami menikah, kami membeli sebuah motor yang kami gunakan sebagai alat transportasi dari rumah ke kantor. Kami menyebutnya sebagai motor kenangan karena lebih dari 10 tahun menemani kami dengan setia. Suatu kali motor itu dipinjam teman. Tetapi setelah sekian lama, motor itu tidak dikembalikan. Bahkan teman tersebut tidak ada kabar beritanya. Suatu kali saya teringat kepada motor kenangan itu dan tiba-tiba saya menjadi gusar. Dengan perasaan jengkel, saya berkata dalam hati, "Kalau tahu motor itu tidak dikembalikan, mendingan aku jual. 1 juta juga laku itu motor." Tidak lama setelah saya menyelesaikan kalimat yang sarat dengan perasaan jengkel tersebut, ada suara lembut dalam hati, "Sudahlah, relakan saja. Bukankah kamu lebih diberkati daripada dia?" Saya sempat tertegun dan terdiam ketika mendengar suara itu, dan kata-kata itu membuat saya kembali tenang. Sejak saat itu, saya sudah merelakan motor tersebut. Tuhan juga pernah memperdengarkan suara-Nya ketika suatu sore saya memandangi rumah tetangga yang sedang direnovasi. Rumah itu tampak indah, kokoh, dan tinggi. Lalu saya berkata dalam hati, "Bagus ya, Tuhan, rumahnya." Kali ini Tuhan menjawab dengan suara tegas, "Tahukah kamu, semua itu tidak ada nilainya di kekekalan." Saya terhenyak dalam jawaban Tuhan tersebut. Jawaban Tuhan membuat saya sadar bahwa tidak seharusnya saya mengejar sesuatu yang tidak ada nilainya di mata Tuhan, dan sebaliknya, saya harus mengejar sesuatu yang bernilai di hadapan Tuhan. Mari pertajam telinga rohani kita untuk mendengarkan tuntunan-Nya. Pertajamlah telinga rohani kita dengan memiliki waktu khusus untuk duduk diam di bawah kaki-Nya. Setiap hari, percayalah, Dia mau dan juga rindu memperdengarkan suara-Nya untuk menuntun kita. Enda me baca kami bas buku renungenta, mari ras kita ertoto. Bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, enggo ioge kami i bas Jesaya 50 ayat 4, kerna megiken soraNdu. Tuhan Dibata, rusur kami lalai i bas sora si iperdengarkenNdu man kami, rusuren ibegiken kami isi hati kami. I bas si enda Bapa, mekuah ateNdu, janah kata Dibata si ioge kami enda, enda pe Tuhan banci jadi teladan man kami, ipakeken kami bas kami ndalani wari-wari kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto nembah man baNdu. Amin. Bujur, bujur, Nak. Amin. Amin. Bujur, Bapak Diaken, enggo bacaken firman Tuhan man banta kerina. Tuhan si masu-masu kata Tuhan, Tuhan si masu-masu i bas pelayanenndu. Enggo ningetken man banta kerina, maka mari kita tetap begiken tuntunan Tuhan, dengar-dengaren kita rusur kai nina Dibata. Gelahna ngasup kita rusur ndalani kegeluhenta, i bas kita beraktivitas, i bas ndalani aktivitas-aktivitasta, gelahna ngasup kita rusur i bas ngalaken perbeben i bas ndalani kegeluhen enda, siendesken rusur katawari pe kegeluhenta man Dibata. Jadi, enda me kata Tuhan si seh man banta, gundari silanjutken ku doa syafaat. Sebelum ibabai doa syafaat, diakenta ntah pendeta pai kam? Kam, Kak. Oke, lanjutken, Nak. Ise, kai deba man totonken? Oh, ya. Kak, Mama. Ini Cio, Bella sama Kiel hari ini tes dia, supaya didoakanlah bisa lulus kerja. Bella? Bella sama Kiel tes kerja dia. Ya, ya. Sama Nandi Giovanni. Dirawat, ya? Nandi, enggak dirawat. Masa pemulihan, ya. Udah pulang ke rumah, kan? Iya, iya. Itu aja, Kak, bujur ya. Iya. Tes ya, si Kiel tes sama ini, tes wawancara atau apa ini? Psikotes, Kak. Masih psikotes, belum ke wawancara awal ini dia tesnya. Oke, oke. Nande Gio. Kai nari? Yo, bujur. Sada kakak Mamak Sella mulih ia pagi-pagi enda ku kuta, Kak. Jadi lo Dibata, turangna si pemeren nari binai. Oh. Ya, pasu-pasu Tuhan bas perdalanan. Kakak Mamak Diki ndai enggo i rumah, cuman nahina bengkak, duana langa tergerakkenca. Oke. Kaki kanan ras kaki kiri. Lit nge tambahan? Adi lanai lit, silanjutken. Jadi nga kita bengket ku bas pertoton syafaatta, ras-ras ka lebe sipuji Tuhan, ras-ras kita rende, ipandu anak kekengenta Esri, bandu anak kami persilakan. Gundari endesken kami ka man bandu kam diaken emeritus kami, persilaken kami. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami reh ngadap man bandu, Bapa. Erkiteken tek kal kami man bandu, maka Kam nggit ndengkehken toto kami. Tuhan Dibata, i bas jam erpagi-pagi enda pe Tuhan, ersada ukur kami kerina, arah ukur kami sekalak-sekalak. Tuhan, Kam si ndengkehken toto kami enda, peseh kami man bandu, Bapa, maka anakndu diaken kami nande Diki enggo mulih i rumah sakit nari, rumah sakit Dharmais, jenari Bapa iteh kami, maka nahe anakndu enda kaki kiri kanan bas keadaan bengkak. Tuhan Dibata, Kam si masu-masusa Bapa, i bas penderitaan anakndu enda Tuhan, angkatndu Bapa. Angkatndu Tuhan, si mesui bas daging kulana, enda itehndu kal kerina Bapa. Maka Bapa mindo kal kami man bandu. Sampati ia, pasu-pasundu semangatna, gelah tetap ia erpengarapen man bandu, Tuhan Dibata. Tuhan Dibata, dengkehkenndu Bapa pertoton kami kerinana perpulungenndu, enggo ertoto guna kesembuhen diaken kami enda. Maka Bapa tek kami, anakndu enda pe pasti pepalemndu. Jenari Bapa, ertoto ka kami kerna anakndu nande Oscar, Tuhan Dibata enda pe pasu-pasundu Bapa, i bas proses penyembuhan si ban dokter kerina tindakan Bapa, gelah ula ia putus asa Tuhan, tapi tetap megegeh kinitekenna, maka Kam ngasup Bapa, nambari penakit si lit i bas daging kula anakndu enda. Bage pe Bapa Andre, Tuhan Dibata, ia pe i bas kemo si enggo dung idalanina, enda pe Tuhan pasu-pasundu ia, berekenndu gegehndu man bana. Kam si nampati, raduken ras kerina keluarga, gelah tetap Tuhan saling mendukung i bas pertoton. Endesken kami anak-anakndu enda ku bas tanNdu saja. Bage ka pe Tuhan, sehken kami man bandu kerna anak kami Bella, anak kami Kiel, si bas wari enda ia ngikuti tes i bas sada perusahaan. Enda pe Bapa, pasu-pasundu anak kami enda duana, gelah kerinana kari kai si i ban perusahaan enda kerna tes enda pe Tuhan, banci ikutina alu mehuli, alu teneng. Jenari Tuhan tek kami, maka iberekenndu si mehulina man anak kami enda duana. Tuhan si masu-masu anak kami Bella ras Kiel, gelah i bas keadaan enda pe ia tetap tenang ras tetap erpengarapen man bandu. Bage pe kerna senina turang kami nande Gio Bangun, bas wari si rebih Bapa, ia ngaloken tindakan kuret, enda pe Tuhan, gundari enggo ia i rumah, jenari bas pemulihenna, Kam Tuhan si masu-masu anakndu enda, gelahna tetap ia patuh kai nina dokter man bana, jenari pulih tuntas ia, sehat ia, banci ka ia ndalanken pendahinna i tengah-tengah doni enda, Tuhan. Tuhan Dibata si masu-masu senina turang kami, Bapa Gio, bage pe ras nande Gio terkhusus. Bage ka pe Bapa, senina turang kami nande Sela, sendah mulih ku Medan erkiteken idilo Dibata turang nande Sela si pemeren i bas si enda Bapa. Pasu-pasundu anakndu enda i bas perdalanenna seh ku Medan, seh ku kuta i bas mejuah-juah, jenari banci ka ia naksiken gelarndu i bas kerina proses si lakoken Bapa guna muat si mehuli anakndu enda pe Tuhan banci tetap naksiken Kam, jenari Tuhan, kerina erdalan acara enda liturgi bage pe acara adat erdalan alu mehuli. Tuhan Dibata si masu-masu anakndu nande Sela, mulih pe pagi ia ku jenda Bapa, tetap sehat mejuah-juah. Bage ka pe Tuhan, anak-anakNdu si enggo ndekah kal sakit, Bapa, enda serahken kami man baNdu. AnakNdu, Nande Ina Kacaribu, Nande Teza Bangun, Bapa Torong, Tuhan Dibata, idahNdu situasi anakNdu enda kerinana, tapi man baNdu ngenca kami erkiniteken, man baNdu kami erpengarapen, Bapa. Maka situasi si nihadapi anakNdu enda pe lah tetap kinitekenna man baNdu. Tuhan Dibata si masu-masu, sehat anakNdu enda i bas waktu si enggo itetapkenNdu. Bage ka pe Tuhan kerna panitia si enggo ipilihNdu i tengah-tengah GBKP Tambun enda, panitia janji iman, panitia pembangunan, panitia pemilihan pertua diaken, enda pe Bapa serahken kami man baNdu. Gelah kerina panitia enda pe Tuhan, i bas kerinana rangkean-rangkean, i bas visi misina, enda banci kerina idalankenna alu mehuli, i bas kersadan arih kerina panitia enda. Bujur Bapa, enda me pertoton kami man baNdu, tek kami, toto kami enda idengkehkenNdu. Reh kami erkiteken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur. Doa pagita enggo dung, enggo banci kerina dalan alu mehuli. Selamat pagi, selamat beraktivitas man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Amin. Amin. Selamat pagi. Selamat beraktivitas. Sehat, sehat.